أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وفهما وإخلاصا وعملا مبرورا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аввал башлап Аллагьгъа макътавлар болсун. Аллагь бизге берген ниъматлары саялы. Аллагьгъа макътавлар болсун, Аллагьу Таала бизге уллу ниъматланы бирисин берген саялы, шо да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны гьадислерин, сёзлерин, яшавну болгъан ишлерин гьакъындан охумакъ шулай жыйылып. Аллагьдан тилейбиз, Аллагь бизге берсин бу китапны баракатын, бу китапны язгъан алимни баракатын, бу китапны охугъанча алимлени, бу китапгъа гёре амал этгенче алимлени барини баракатын Аллагьдан тилейбиз бизге де. Ондан сонг биз сабурлукъну гьакъындан охуй туруп етишгени 44-нчю гьадисге. عن أنس رضي الله عنه قال، Анас асгьаба айта: كان ابن لأبي طلحة رضي الله عنه يشتكي. Абу Талгьа деп айтагъан асгьабаны яшы болгъан авруйгъан. فخرج أبو طلحة، Абу Талгьа уьюнден чыкъгъан бир ерге, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны янына деп язылгъан. فقبض الصبي، яшы оьлген. Абу Талгьа уьюнде ёкъ заманда яшы оьлген. فلما رجع أبو طلحة، Абу Талгьа уьюне къайтгъан заманда, قال، бу сорагъан: ما فعل ابني، мени яшым не этди, нечикдир деп сорагъан. قالت أم سليم وهي أم الصبي. Умму Сулайм айтгъан, оьзю яшны анасы болагъан: هو أسكن ما كان. Алдан эсе гьали рагьат огъар деген, гьали парахат деген, гьали къолай алдан эсе деген. فقربت له العشاء فتعشى. Умму Сулайм огъар аш берип, о аш ашагъан, ахшам ашны. ثم أصاب منها، сонг ювукълукъ этген. فلما فرغ، битген заманда, قالت، Умму Сулайм айтгъан: واروا الصبي، яшны гёмюгюз деген. Яш оьлгенни сонг билдирген. Ашап битгенден сонг, ювукълукъ этип битгенден сонг билдирген яшы оьлгенни. فلما أصبح أبو طلحة، эртен тургъан заманда Абу Талгьа, أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم، Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам янына баргъан, فأخبره، огъар хабарлагъан: яшым оьлген, гече билмей къалгъанман деп. فقال، Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам сорагъан: أعرستم الليلة، сиз гече ювукълукъ этдигизми деп. قال: نعم деген, этдик деген. قال، Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам о заман айтгъан: اللهم بارك لهما، гьей Есим Аллагь, булагъа берекет бер деген. فولدت غلاما، сонг буланы яшы тувгъан ондан сонг. فقال لي أبو طلحة، гьали Анас айта, радияллагьу ангьу, о яш тувгъан заманда Абу Талгьа магъа айтды дей: احمله حتى تأتي به النبي صلى الله عليه وسلم. Бу яшны алып бар сен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам уьстюне. وبعث معه بتمرات، бир нече хурмалар да йиберген. فقال، Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам янына элтген заманда о айтгъан: أمعه شيء، муну янында бир зат да бармы, берип йибергенми деп. قال، Анас айтгъан: نعم، تمرات، бар деген, хурмалар бар деген. فأخذها النبي صلى الله عليه وسلم فمضغها. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оланы алма да алып, бираз йымышатгъан, чайнагъан. ثم أخذها من فيه، сонг оьзюню авзундан алма да алып, فجعلها في في الصبي، о яшны авзуна салгъан. ثم حنكه، сонг огъар тагьник этген. Тагьник деп айтагъан зат, гьали Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам этген, хурманы оьзю чайнап, сонг яшны авзуна салып, танглавына тийдиртген. Танглав деп айта авзуну оьр янын. وسماه عبد الله. Сонг о яшгъа Абдуллагь деп ат да берген. متفق عليه. Гьали бу гьадис бирдагъы башгъа кюйде гележек. وفي رواية للبخاري، гьали о биз охугъан кюйню Бухари де, Муслим де гелтирген. Гьали отдельно Бухари башгъа кюйде гелтире. قال ابن عيينة айта: قال رجل من الأنصار، ансарлардан бир адам айтды дей: فرأيت تسعة أولاد كلهم قد قرأوا القرآن، يعني من أولاد عبد الله المولود. Мен гёрдюм дей тогъуз яшын, Тогъуз да яш Къуран охуйгъан эди. Ай, шо тувгъан Абдуллагьны 9 яшы болгъан, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам оьзюне тагьник этген, дуа да этген. 9 яшы болгъан, тогъуз да яшы Къуран охуп бола болгъан. О заман, гьали бизин заманда Къуран охуп бола деп кимге айта? Арапча охуп болагъан адам Къуран охуп бола деп айта. О заманда Къуран охуп бола деп айта болгъан олайлагъа, оьзлер Къуранны билеген, охума да охуп, ва маъналарын да билеген, гьукму чыгъарып да болагъан. Шолай яшлары тогъуз болгъан Абдуллагьны, Абу Талгьаны уланы. وفي رواية لمسلم, гьали Муслим айрыча гелтирген риваятдан айта. مات ابن لأبي طلحة من أم سليم. Абу Талгьатны Умму Сулеймден тувгъан яшы оьлген. فقالت لأهلها, сонг Умму Сулейм оьзюню агьлюсюне, яшларына, башгъаларына айтгъан: لا تحدثوا أبا طلحة بابنه. Сизин биригиз де айтып къоймагъыз Абу Талгьагъа яшы оьлген деп айтып. حتى أكون أنا أحدثه. Гьатта мен оьзюм айтагъан кюйде, дей. Мен оьзюм айтажакъман, сиз биригиз де, биригиз де айтып къоймагъыз деген. فجاء, сонг Абу Талгьа уьюне къайтгъан. فقربت إليه عشاء. Бу Умму Сулейм огъар ахшам ашын берген. فأكل, ашагъан, وشرب, ичген. ثم تصنعت له أحسن ما كانت تصنع قبل ذلك. Сонг бу къатын гиши Умму Сулейм безенген эрине алда безенегенлеринден лап да арив кюйюнден. Ай, янгъан деген. فوقع بها, сонг булан ювукълукъ этген. فلما أن رأت أنه قد شبع, сонг бу Умму Сулейм гёрген заманда эри قد شبع, ашап тойгъан, وأصاب منها, ювукълукъ да этгенни, قالت, о заман айтгъан: يا أبا طلحة, гьей Абу Талгьа деген. Гьали къарагъыз, бу къатын гишини булай этмеклигини себеби мунда языла: الدال على كمال يقينها وحسن صبرها. Бу гёрсете дей ону гючлю якъин, Аллагьгъа бакъгъан янына якъини бар. Якъин деп айтагъан зат, гьеч затгъа шеклик ёкъ Аллагьдан гелегенине. Шолай якъин болгъан, وحسن صبرها, ва муну арив сабурлугъуна гёрсетеген зат. مما يعجز عنه كثير من الرجال, кёбюсю эркеклер этип болмайгъан зат этген дей. Гьали къарагъыз, бу эрине не деп айта? أرأيت لو أن قوما أعاروا عاريتهم أهل بيت فطلبوا عاريتهم. Сен нечик ойлашасан, дей. Биревлер арендагъа берген болгъан буса бир затын башгъа адамлагъа, فطلبوا عاريتهم. Сонг булар арендагъа берген затын къайтара, аренда, ария деп айта бесплатный арендагъа. Сен биревге, гьали бирев гелип сагъа тилей, берип тур да, мисал учун, лопаткангны бересен, акъча алмайсан чы огъар. Хоншунг, къардашынг геле. Шо затгъа айта ария деп. Шолай биревге бесплатный арендагъа берген затын бирев къайтарып, къайтар магъа деп айтса, ألهم أن يمنعوهم. Гьали шо адамны ихтияры бармы бермей къоймагъа, дей. قال أبو طلحة, айтгъан: لا, ёкъ деген озокъда. فقالت, сонг бу Умму Сулейм айтгъан: فاحتسب ابنك، فاحتسب ابنك. Сен гьали яшынг оьлгенин де билип, Аллагьдан зувап къаравулла деген. Ай, яшы оьлгенин билдирген, гьали сени яшынг оьлгенин сразу айтмагъан. Бу алда айтгъан: Аллагь сагъа берген муну, бесплатный арендагъа берген. Сен бир зат да этмегенинг, Аллагь сагъа яш берсин учун. Аллагь сагъа бергени, берген затын къайтарып алды. Аллагь къайтарып алгъан заман сен бермей къоймагъа яда башгъа бир зат этмеге ихтиярынг бардымы деп. Шо маънада айтгъан бу къатын гиши. قال, сонг айта, فغضب. Абу Талгьа бираз ачувланды дей, бу сразу айтмагъанына. ثم قال, сонг айтгъан: تركتني حتى إذا تطلخت. Сен къойдунг деген мени батгъанчагъа. Ай, жунуп гьал болгъанча сен мени къойдунг, хабарын айтмай. ثم أخبرتني بابني. Сонг айтамсан мени яшымны хабарын деген. فانطلق, Абу Талгьа гетген, حتى أتى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам янына барып, فأخبره بما كان, болгъан ишни хабарлагъан огъар. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, айтгъан: بارك الله لكما في ليلتكما. Аллагь берекетли этсин сизин гечегизни деген. قال, сонг айта Анас ибн Малик, فحملت, о айлы болгъан дей. قال: وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر وهي معه. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам бир сапарында болгъан. وهي معه, шу Умму Сулейм де Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламдан бирче болгъан. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أتى المدينة من سفر لا يطرقها طرقا. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам Мадинагъа къайтгъан заманда, гече ортада къайтып къалса, къаш къаралгъан заманда къайтса, шагьаргъа гирмей болгъан. فدنوا من المدينة, булар Мадинагъа ювукъ болгъан. فضربها المخاض. Гьали муну яш табагъан заманда къатынгишини аврувлары гелген. فاحتبس عليها أبو طلحة. Абу Талгьа эри де мунуман къалгъан, къатыны янына. وانطلق رسول الله صلى الله عليه وسلم, гетген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гетген. قال, Анас айта, يقول أبو طلحة, Абу Талгьа о заманда айта болгъан дей: إنك لتعلم يا رب أنه يعجبني أن أخرج مع رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا خرج. Эй Есим Аллагь, сен билесен деген, мен сюегенни Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам чыкъгъан заманда онуман бирче чыкъмагъа, وأدخل معه إذا دخل, онуман бирче гирмеге де сюемен о гирегенде дей. وقد احتبست بما ترى, мен мунда къалып къалдым сен гёреген иш саялы деген. Ай, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам Мадинагъа гиргенче алда токътагъан, Мадинаны янына гече. Шу токътагъан заманда Умму Сулейм авругъан. Сонг булар гетмеге заман болгъан заманда бу гьали гетип болмай болгъан. Шо саялы Абу Талгьа да муну янына къалгъан, Пайхаммар булан бирче барып болмагъан, саллаллагьу алайгьи васаллам. قال, сонг Анас айта, تقول أم سليم, Умму Сулейм айтгъан: يا أبا طلحة, гьей Аба Талгьа, ما أجد الذي كنت أجد. Гьали менде ёкъ аврув, бираз алда бар деген. Гьали тайды аврувларым деген. انطلق, гетдик деген. فانطلقنا, сонг, бу айтгъандан сонг биз гетдик дей. وضربها المخاض حين قدما. Сонг къайтара шо аврувлар башлангъан Мадинагъа гирген заманда. فولدت غلاما, сонг яш тапгъан. فقالت لي أمي. Сонг гьали бу Анас, бу гьадисни айтагъан Анас да дюр Умму Сулеймни анасы. Сонг, فقالت لي أمي, гьали Анас айта, магъа анам айтды дей: يا أنس, гьей Анас, لا يرضعه أحد. Шу яшгъа бирев де сют эмдирмесин яда авзуна бир зат да салмасын деген. حتى تغدو به على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Сен шу яшны алып, эртен Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам янына бармай туруп. فلما أصبح احتملته فانطلقت به إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. Эртен болгъан заманда мен бу яшны алма да алып бардым Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны уьстюне дей. وذكر تمام الحديث. Сонг шо алда эсгерген кюйде Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам авзуна хурма тийдиртген ва шону 9 яшы болгъан деген затны эсгерген къалгъан янына. Мундан биз алмагъа тарыкъ дарс: не болуп къалса да, адам сабурлукъ салмагъа тарыкъ. Дагъы да бир ери, къатынланы сабурлугъу, къатынланы сабурлугъу эркеклеге де, эрлерине де сабурлукъ гелтиреген затдыр. Эрлерине сабурлукъ гелтире. Эрлерини сабурлугъу буса къатынлагъа кёбюсю гелтирмей сабурлукъ. Шо саялы къатынлар динли болмакъ, къатынлар сабурлу болмакъ, къатынлар иманлы болмакъ, таза болмакъ уьйге, ожакъгъа берекет гелтиреген зат. Эри янгыз динли болса, эрге къыйын да бола, ожакъ да бираз алгъа бармай, къатыны эрине айтгъанын этмей буса. А къатыны динли буса, къатыны яшланы тарбиялай, къатыны аш эте, къатыны уьйде ишлей, къатыны булан постоянно дин юрюй, эри буса ишге бара, геле, эрини заралы онча тиймей къала. О саялы биз гьарибиз къаст этмеге тарыкъбыз къатынларыбызны динли этмеге, къатынларыбызны сабурлукъгъа уьйретмеге, якъинге уьйретмеге. Шогъар къаст этмеге тарыкъбыз биз, бизин уьйлерде динде, парахатлыкъда болагъан кюйде. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Абу Гьурайра радияллагьу ангьу айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан дей: ليس الشديد بالصرعة إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب. Гертиден гючлю адам тюгюлдюр олай адам, биревню йыгъып болагъан, биревню утуп болагъан, биревню токъалап болагъан. Гертиден гючлю адам олай адамдыр, оьзюню нафсын сакълап болагъан ачувлангъан заманда. Ачувлангъан заманда. Гьали бизде нечик бола? Биревню макътайгъан заманда, я, о гючлю, йыгъып къойду ону, уруп къойду, булай айтып къойду, булай этип къойду деп, биз биревню бир уллу гьюнер этгендей гёребиз, ачувун чыгъаргъан заманда. Амма тек бизин дин нечик уьйрете? Ачувун чыгъармай, ачувун сакълап къойгъан заманда, гечген заманда, но шо адам гючлю адамгъа санала, гертиден де дин якъдан. Амма тек бизде бар зат бёттебен айланып къалгъан. Бирев гечемисе, къайтарыш этмеймисе, сёз къайтармаймыса, иш къайтармаймыса, кукайгъа саналып къала. А гьакъыкъатда буса олай тюгюл. Гьакъыкъатда буса олай тюгюл. متفق عليه, токъташгъан гьадис. والصرعة بضم الصاد وفتح الراء وأصله عند العرب. Шу сёзню маънасын айта, суръат деп айтагъан, шону аслусу арапланы алдына من يصرع الناس كثيرا, кёп адамланы йыгъып болагъан адамлагъа къолланагъан сёз болгъан шо. وعن سليمان بن سرد رضي الله عنه قال. Сулейман ибн Сурад деп айтагъан асгьаба айта: كنت جالسا مع النبي صلى الله عليه وسلم. Мен бир гезик Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам булан бирче олтуруп тура эдим дей. ورجلان يستبان. Эки адам бар эди, эришип турагъан. وأحدهما قد احمر وجهه. Бирисини бети къызарды дей эришмеклигинден. وانتفخت أوداجه. Тамурлары да шишди дей бериндеги. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: إني لأعلم كلمة. Мен бир сёз билемен деген. لو قالها. Эгер шо адам шо сёзню айтса, لذهب عنه ما يجد. Шо оьзюндеги ачуву таяжакъ эди шону дей. لو قال, эгер шо адам айтгъан болгъан буса, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم деп, ذهب منه ما يجد, шондагъы ичиндеги ачувлугъу таяжакъ эди. فقالوا له. Сонг асгьабалар барма да барып, о къарсалап турагъан адамгъа айтгъан: إن النبي صلى الله عليه وسلم قال, гертиден Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтды: تعوذ بالله من الشيطان الرجيم, сен Аллагьдан сакъланмакълыкъ тиле, къувалангъан, Аллагьны рагьмусундан къувалангъан шайтандан. متفق عليه, токъташгъан гьадис. О саялы бизин бирибиз ачувлангъан заманда, яда башгъа адамны ачувланып турагъанын гёрген заманда бизге айтма тарыкъ: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم деп оьзюбюзге, башгъалагъа да айтма тарыкъ: айт, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам шолай буюргъан бизге. Бугюн сабурлукъну битдирип къояйыкъ. Аллагь буюрса, сабурлукъну гьакъында гьадислени. وعن معاذ بن أنس رضي الله عنه. Муаз ибн Анас айта: أن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан дей: من كظم غيظا, ким ачувун ютса, وهو قادر على أن ينفذه, ачувун юта, олай адам оьзю ачувун яшавгъа чыгъарып болады. Биревню токъалап къоюп болады, яда башгъа кюйде зарал этип, ачувун алып болады. Шо адам ютуп къойса, гючюман адам. دعاه الله سبحانه وتعالى على رؤوس الخلائق يوم القيامة، يوم القيامة. Аллагьу Таала шону чакъыражакъ дей, бар халайыкъланы, бар адамланы алдына къыямат гюн, حتى يخيره من الحور العين ما شاء, ва гьатта шогъар ихтияр бережек дей, сайла гьурул инлерден, женнетде болажакъ къатынлардан оьзюнг сюйгенин деп. Шо ачувун ютгъан саялы Аллагь учун. رواه أبو داود والترمذي وقال حديث حسن. Мундан биз англама тарыкъ зат, биринчи ерде, шолай адамны Аллагьу Таала женнетге гийиртежек, женнетге гийиртип де къоймажакъ, женнетни ичиндеги ниъматланы, оьзлени бириси болажакъ гьурул ин, оланы сайла деп айтажакъ. Шолай уллу карамат бар, сыйлылыкъ бар, ачувун ютгъан адамгъа, оьзю ачувун чыгъарып болагъан гьалда. Уллулар гиччилерден, гючлюлер осаллардан, байлар пакъырлардан ачувун алып болагъан кюйде гечип къойса, ачувун алмай къойса, Аллагь учун, Аллагь шогъар къайтармай къоймажакъ шону. وعن أبي هريرة رضي الله عنه. Абу Гьурайра радияллагьу ангьу айта: أن رجلا قال للنبي صلى الله عليه وسلم: أوصني. Бир адам гелме де гелип Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа айтгъан: «Магъа васият эт», — деген. Васият деп айтагъан зат, неге бу васият эт деп айта? Васият деп айтагъан зат, гьали мен башгъа биревге барып айтамсам, ола магъа шу васият эт де магъа бир зат деп. Значит, мен айтаман, магъа шолай затны айт, мен шогъар тутулуп туражакъ деп. Магъа просто сёз айтмайсан, сен магъа васият этесен, мен шогъар тутулажакъман, бир де къоймажакъман. Шолай зат айт магъа деп бирев айтгъан. Къала, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «لا تغضب», ачувланма деген. فردد مرارا, бу адам бир нече керен къайтара-къайтара айтгъан: «Васият эт магъа», — деп, «ачувланма», — деген, насигьат, «Васият эт магъа», — деген, «ачувланма», — деген, дагъы да «Васият эт магъа», — деген, «ачувланма», — деген. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам قال: «لا تغضب». رواه البخاري. Ай, бу адам бир нече керен такрарлагъан оьзюню тилевюн, васият этип, гьар гезик Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Ачувланма», — деп. Шундан далил бардыр, гертиден адам ачувундан кёп зарал алып болагъанына. Кёп зарал алып болагъанына. Шо кёп заралдан сакъланмакъ учун Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «Ачувланма», — деп. Дагъы да башгъа алимлер айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьар кимге оьзюню гьалына гёре насигьат эте болгъан дей. Бу адам, балики, болма бола бир ачувланып къалагъан адам, шуну Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам шо хасиятын тайдырмакъ учун шогъар бир нече керен къайтарып айтгъан. Озокъда, бу бизге, барибизге де тие. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Дагъы да Абу Гьурайра радияллагьу ангьу айта. Къарагъыз, Абу Гьурайра радияллагьу ангьу. Биз гьали 39-нчу гьадис охуп турабыз. Гьар дарсда биз эшитебиз Абу Гьурайра, Абу Гьурайра радияллагьу ангьу ва ардагь. Аллагьны разилиги болсун огъар ва оьзюне рази этсин. Кёп гьадислер гелтирген асгьаба Абу Гьурайра. Гьали Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабаны арасына бир отдельно бир кёп Пайхаммарны янында тургъан, кёп илму охугъан адам болгъан Абу Гьурайра радияллагьу ангьу. Шондан уьлгю алма тарыкъбыз биз де. Илму болагъан ерде биз шонда болма тарыкъбыз, кёп къаст этмеге тарыкъбыз. Гьали Абу Гьурайра радияллагьу ангьу нечакъы пайда гелтирип тура умматгъа, нечакъы ону атларын эсгериле. Гьали биз муна дарс этебиз, ону атын эсгеребиз, Аллагь ондан рази болсун дейбиз. Олай дюньяны уьстюнде нече адам ону атын охуп, Аллагь ондан рази болсун деп айта. Ондан гелген илмуланы охуй. Биз де шо илму болагъан ерде болсакъ, биз де пайда этип болажакъбыз. Хотя бы оьзюбюз сав заманында. Илму бар ерде болмайгъан адам бир зат да этип болмай. Бир зат да айтып да болмай, бир зат этип де болмай. Шо саялы биз Абу Гьурайра радияллагьу ангьудан уьлгю алма тарыкъбыз. Илму бар ерге бармагъа къаст этме тарыкъбыз. Оьзюбюз барып болагъан ерге, шонда эшитген затны дальше айтма тарыкъбыз. Абу Гьурайра радияллагьу ангьу айта: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан дей: ما يزال البلاء بالمؤمن والمؤمنة في نفسه وولده وماله حتى يلقى الله تعالى وما عليه خطيئة. رواه الترمذي وقال حديث حسن صحيح. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: муъмин адамгъа, эргишиге ва муъмин къатынгишиге балагьлар геле туруп токътамажакъ дей. Я оьзюню нафсына гележек, я оьзюню авлетине гележек, я оьзюню малына гележек. Гьатта шо муъмин адам Аллагьны алдына къыямат гюн баражакъ, оьзюню гьеч гюнагьы ёкъ гьалында. Шолай Аллагьу Тааланы бизге рагьмусу. Биз гюнагьлар этебиз, Аллагь бизге бир аврув бере, яда оьзюбюзде, яда авлетибизде, яда малыбызгъа бир кемчилик сала, бир балагь йибере. Шо затлар себебинден бизин шо гюнагьларыбыз чайылып турагъан кюйде. О саялы бу дюньяда бизге къыйынлыкълар боламыса, бизге къарсаламагъа тарыкъ тюгюл. Я къачан бите бу, къачан нормальный яшав башлайман, башгъаларынкине къарап, башгъаларын гюнлеп олай турмагъа тарыкъ тюгюл. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: токътамажакъ муъминден балагьлар геле туруп дей. Къыямат гюн болгъан заманда гьар гюнагьындан таза болуп барагъан кюйде Аллагьны алдына. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال, Ибн Аббас радияллагьу ангьума айта: قدم عيينة بن حصن, Уяйнат ибн Гьисн деп айтагъан адам гелди Мадинагъа, فنزل على ابن أخيه الحر بن قيس. Токътады оьзюню племяннигини янына, Ибн Къайс деп айтагъан. وكان من النفر الذي يدنيهم عمر رضي الله عنه. О Аль-Гьурр ибн Къайс деп айтагъан адам болгъан олай адамлардан, оьзлени Умар асгьаб радияллагьу ангьу оьзлеге ювукъ этген. وكان القراء أصحاب مجلس عمر رضي الله عنه. Къурра деп айта Къуран охуп болагъан адамлар, алда айтгъандай, оланы заманы Къуран охуп болагъан адамлар болгъан. Къуранны билеген, маъналарын билеген, къайсы аят къайсы ерге тюшген ва шондан гьукму чыгъарып болагъан адамлар болгъан. Шо адамланы Умар асгьаб оьзюню янына жыйгъан. Оьзюне гьар заман янында болгъан кюйде, ومشاورته, бир масъала гелген заманда шолар булан мушавара этеген кюйде. Мушавара деп айтагъан зат советоваться эте болгъан. Шулай масъала гелди, сиз шу ерде нечик ойлашасыз, къайсыгъызны не оюгъуз бар деп сорай болгъан. كهولا كانوا أو شبانا. Шолар уллу болса да, шо къурра, Къуран охуп болагъанлар, я أو شبانا, яда яш болса да, яш оьрюм болса да. Муна шу ери бек агьамиятлы ер. Бизин заманда бир молодойланы артгъа салып къоймагъа ярамай. Умар асгьаб радияллагьу ангьу, гиччи яш, илмусу бармыса, фагьмусу бармыса, гьакъылы бармыса, шону сёзюне агьамият бере болгъан Умар асгьаб. Бизин заманда да шолай болмагъа тарыкъ. Уллулар да болмагъа тарыкъ, яш оьрлер де болмагъа тарыкъ. Ва дагъы да шулай, гьали Умар асгьаб оьзюню янына жыя болгъан. Шо кюйде гьар имамны, гьар пача да тарыкъ оьзюню янына адамларын жыймагъа. Имам тарыкъ да йимик, жамаат да тарыкъ, имам гелигиз деп айтгъан заманда гелмеге де, ва шулай масъала бар, шондан не ойлашасыз деп сорагъан заманда, гьар ким оьзюне нечик этежек эди, шо кюйде сёз айтмагъа тийишли шолай заманда да. Гьали юртну масъаласы, динни масъаласы, илму янындан жыймагъа тарыкъ адам, Гьали бир заман башын тутгъан адам алимлени жыйма тарыкъ эки янына. Бир масъала геле динден, мен билмеймен, мисал учун, яда буса бираз мени шекликлерим бар, башгъа адамланы сёзюне тынгласа, адамгъа тынч бола. Шо заманда гьар алимни борчу бола гьакъ затны гьакъ кюйде айтмагъа. Дюнья якъдан жыйгъан заманда, дюнья масъала бар, мисал учун, шулай зат этме сюемен, гьар ким оьзю болагъан затын, билеген затын айтмагъа тарыкъ. Шолай шура ман юрюсе ишлер, Аллагьу Таала макътама да макътагъан бусурманланы, асгьабаланы, оланы ишлери бир-бирине шура ман юрюле дей, мушавара ман, бир-бири ман советоваться этип юрюле дей. Юртда бусурманлар гьар заман бир-бири ман советоваться этип юрюсе, ишлер алгъа бара. Алдан берли шолай гелген. А о советоваться этмек учун, бир-бири ман мушавара юрютмек учун адамланы оьктемликлери тайма тарыкъ, бир-бирине гюллеген хасият тайма тарыкъ ва шу арадагъы гюнчюлюк, шу затлар бары да тайма тарыкъ. Аллагь тавфикъ берсин барибизге де. Гьали бу адам гелген оьзюню племяннигини янына. فقال عيينة لابن أخيه. Сонг Уяйнат оьзюню племяннигине айтгъан: «يا ابن أخي, гьей мени племяннигим», — деген, «гьей мени агъамны яшы», — деген. «لك وجه عند هذا الأمير. Сени бир положениянг бар, — деген, — авторитетинг бар, — деген, — амирни янына, пачаны янына», — Умар асгьабаны айта. «فاستأذن لي عليه. Сен изну талап эт шогъар, мени гирме къоягъан кюйде», — дей. فاستأذن, бу Гьурр ибн Къайс деп айтагъан адам барып тилеген, шо мени дядям гирме сюе дей сени уьстюнге, яраймы деп. فأذن له عمر, Умар асгьаба къойгъан. فلما دخل, бу адам гирген заманда, قال, айтгъан: «هي يا ابن الخطاب». Гьали муна ёлукъдукъ, гьей ибн Хаттаб, деген. «فوالله ما تعطينا الجزل». Аллагь гьакъына, деген, сен бизге береген затынгны тийишли кюйде бермейсен, деген. Бизге аз этип бересен сен, деген. «ولا تحكم فينا بالعدل». Сен бизин арабызда адилли кюйде гьукму да гесмейсен, деген. Бу адамны эдепсизлигине къарагъыз, Умар асгьабагъа барып шолай сёйлеп къойгъан. فغضب عمر رضي الله عنه. Умар асгьаба ачувлангъан. Умар асгьабаны билебиз чи барибиз де. Ону гёрген адам къоркъа болгъан, о гючлю болгъан, игитли болгъан. حتى هم أن يوقع به. Гьатта Умар асгьаба ойлашгъан шо адамгъа бир азап бермеге, наказание бермеге. فقال له الحر, бу гьали Умар асгьабаны янына болагъан, Къуран охуп билеген, Къуранны англайгъан Гьурр деген адам айта, бирев адамны племянниги: «يا أمير المؤمنين, гьей бусурманланы пачасы, — дей, — إن الله تعالى قال لنبيه صلى الله عليه وسلم, гертиден Аллагьу Таала айтгъан оьзюню пайхаммарына, — дей, — خذ العفو وأمر، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، خذ العفو وأمر بالمعروف وأعرض عن الجاهلين. صدق الله العظيم». Сен гечмекликни тут ва шогъар гёре юрю. Сен яхшылыкъ ман буюр ва жагьил адамлардан, динсиз адамлардан, гьакъылсыз адамлагъа арт берип къой, деген. Олар ман, олагъа азаплар берип, олар ман эришип, олай зат этме деп, Аллагьу Таала буюргъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа. «وإن هذا من الجاهلين», — деген. Шу мени дядям жагьил адам, деген. Оьзюню илмусузлугъундан, оьзюню гьакъылы азлыгъындан, оьзюню эдеби ёкъ экенге сагъа шолай сёйлеп къойду, деген. Шу Къуран аятны айтгъан, шу оьзюню дядясын наказать этип къоймайгъан кюйде. «والله ما جاوزها عمر». Ант эте, Аллагь гьакъына, дей, Умар асгьаба шо Къуран аятдан чыкъмады, дей, «حين تلاها», шону охугъандан сонг, ачуву тайды, дей. «وكان وقافا عند كتاب الله تعالى». Умар асгьаба олай адамды, дей, оьзю Къуран аят охулгъан заманда, шо Къуран аятда шугъар гелеген бир маъна бар буса, шо маънада токътайды, дей, Къурандан артыкъ чыкъмайды, дей. رواه البخاري. Бухари гелтирген бу гьадисни. عن ابن مسعود رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Ибн Масъуд айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан, дей: «إنها ستكون بعدي أثرة». Менден сонг, мен дюньядан гетгенден сонг, дюньяда болажакъ, дей, асара. Асара деп айтагъан зат, тийишли тюгюл адамлагъа бережек, берилген затланы. О мал болсун, чинлер болсун, званиялар болсун, тийишли тюгюл адамланы салажакъ гьакимлер этип, тийишли тюгюл адамлагъа берилежек, берилген затлар, дей. Менден сонг шолай заманлар гележек, дей. «وأمور تنكرونها», дагъы да ишлер болажакъ, дей, сиз инкар этеген, сиз къабул этип болмайгъан, асгьабалагъа айтгъан. قالوا, асгьабалар айтгъан: «يا رسول الله، فما تأمرنا؟» Гьей Аллагьны элчиси, сен не зат буюрасан бизге? Шолай зат болгъанда не этейик биз, деген. قال, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «تؤدون الحق الذي عليكم», сиз этмеге борчлу затланы сиз этигиз, деген. وتسألون الله الذي لكم. Аллагьдан тилегиз сизге берме герек затланы да деген. متفق عليه. Шулай айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Фитналар этигиз, эришигиз деп айтмагъан. Гючюгюз болмагъан заманда, гьакъсыз адамлар ерлер алгъан заманда, гьакъсыз адамлар, дюньяда зулму яйылгъан заманда, адилликни тутагъан адамлар да аз болгъан заманда, сиз оьзюгюз борчлу затланы этигиз ва Аллагьдан тилегиз, Аллагьу Таала сизин гьалыгъызны арив этсин, сизге тийишли зат да берилген кюйде. متفق عليه. والأثرة деп айтагъан сёз, الانفراد بشيء عم له فيه حق. Гьакълы адамгъа бермейли, башгъа адамгъа берип къоймакъ. الانفراد деп айтагъан сёз. وعن أبي يحيى أسيد بن حضير رضي الله عنه. Бу асгьабадан айтылына. أن رجلا من الأنصار قال. Ансарлардан бир адам айтгъан: يا رسول الله, гьей Аллагьны элчиси, ألا تستعملني كما استعملت فلانا. Сен мени бир ерге пача этип салмаймысан, бир пеленче адамны пача этип салгъанда йимик? Гьали бу адам барма да барып айта, мени бир ерге пача этип сал дей. А бизин динде олай правила бар. Биринчи ерде болма сюеген адамгъа биринчи ер берилмей. Пача болма сюемсе адам, оьзю иштагьы бармыса, сюювю бармыса, пача болма, адамлардан оьр болма, шолай адамгъа берилмей пачалыкъ. Сонг Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабаларына багъып айтгъан: إنكم ستلقون بعدي أثرة فاصبروا حتى تلقوني على الحوض. Менден сонг, мен дюньядан гетгенден сонг сиз гёрежексиз олай заманланы, гьар кимге гьакъсыз берилежек. Тийишли тюгюл адамланы пача этип салажакъ. Шо заман فاصبروا, сиз сабурлукъ салыгъыз, حتى تلقوني على الحوض, мени булан ёлукъгъанча гьавузну ягъына дей. متفق عليه. وأسيد بضم الهمزة وحضير بالحاء المهملة المضمومة والضاد المعجمة مفتوحة، والله أعلم. О сёзлер охулагъан кюйню англата. وعن أبي إبراهيم عبد الله بن أبي أوفى رضي الله عنه, бу асгьаба айта: أن رسول الله صلى الله عليه وسلم في بعض أيامه التي لقي فيها العدو, оьзюню бир гюнлеринде душмангъа ёлукъмагъа чыкъгъан заманында. انتظر, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам шу душман булан ёлукъма, давгъа чыкъмагъа тарыкъ заманларында انتظر, токътай болгъан, حتى إذا مالت الشمس, гюн магърибге багъып гетгинче, тюшден сонг чыгъа болгъан, ахшамгъа табала. قام فيهم, шолай бир гезик Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабаланы алдына турмагъа туруп айтгъан. فقال: يا أيها الناس, гьей адамлар, لا تتمنوا لقاء العدو, сиз душман булан ёлукъмакъны сюймегиз, давну сюймегиз деген. واسألوا الله العافية, Аллагьдан тилегиз саламатлыкъны, сакъланмакълыкъны тилегиз Аллагьдан. فإذا لقيتموهم, амма тек сизге душман булан ёлукъмагъа тюшюп къалгъан заманда, душман булан ёлукъгъан заманда, فاصبروا, сиз сабурлукъ салыгъыз, арт бермегиз, кукайлыкъ этмегиз, дав майдандан къачмагъыз. واعلموا, дагъы да сиз билигиз, أن الجنة تحت ظلال السيوف, гертиден женнет хынжалланы салкъынлыгъыны тюбюнде деген. Хынжаллар булан давгъа чыкъмакъ шонча да бек ювукъ женнетге элтеген ёл деген. ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم, сонг айтгъан Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: اللهم منزل الكتاب. Гьей Есим Аллагь, олай Аллагь оьзю китап тюшюрген, ومجري السحاب, булутланы юрютеген, وهازم الأحزاب, гьар душманланы, гьар пиркъаланы, группировкаланы, любой аскерни оьлтюреген, бузагъан, اهزمهم وانصرنا عليهم, шу бизин душманыбызны сен ер эт, утдурт шоланы, وانصرنا عليهم, бизге кёмек эт шоланы утмагъа деген. متفق عليه, токъташгъан гьадис. Шу дуаны этмеге яхшы бола дав болуп турагъан заманда. Биз де шону этебиз. اللهم منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب اهزم اليهود وانصرنا وانصر المسلمين عليهم يا رب. Аллагьым бизге де кёмек этсин бусурманлагъа, динибизни алгъа салмагъа, Палестинадагъы бусурманлагъа кёмек этсин жугьутланы утмагъа, жугьутланы ер этсин, жугьутланы юреклерине къоркъув салсын, я Аллагь. Дагъы да бир зат, шунда шаргьда гелеген, эсгерме сюемен шону. Мунда гьадис гелтире. Оьзю гелеген Мажмау Заваид, оьзюн Табари гелтирген Авсат деп айтагъан китапда бир гьасили амал этме ярайгъан гьадис. لا حول ولا قوة إلا بالله деген сёз, لا حول ولا قوة إلا بالله. دواء من 99 داء, дармандыр дей шу сёз, لا حول ولا قوة إلا بالله. 99 аврувдан. أيسرها الهم. Шо لا حول ولا قوة إلا بالله къолай этеген аврувланы лап да енгили адамны къайгъысы дей. О саялы биз аврувлар гелген заманда, балагьлар гелген заманда, къайгъылар гелген заманда кёп айтма тарыкъбыз: لا حول ولا قوة إلا بالله. Шу ерде бите сабурлукъну гьакъындагъы гьадислер. Аллагь насип этсин шунда охугъан чакъы гьадислер булан пайдаланма ва амал этмеге биринчилей магъа, сонг бары тынглагъанлагъа, сонг бары бусурманлагъа, я Аллагь. Аллагь юреклерибизге сабурлукъ салсын. Сабурланы арасында бизин этсин. Аллагьу Таала гертиден сабурлукъ салагъанланы сюе. Аллагь бизин оьзю сюегенлени арасында этсин. والحمد لله رب العالمين.